Wow, lihat teman-teman. Ini ada banyak sekali mainan. Wadidaw, keren sekali ya. Ini adalah mobil Dinoco. Thank you, Shannon. It was a great move. I was hey, Tito. Haha, laugh it up. Real fun. Keren sekali ya. Kita taruh sini. Lihat teman-teman. Ini adalah mobil monster. Wow, keren sekali ya. Kita taruh sini. Lihat teman-teman. Ini adalah kontainer truk. Wow, keren sekali ya. Kita taruh sini. Lihat teman-teman. Ini adalah helikopter. Wow, keren sekali ya. Kita taruh sini. Lihat teman-teman. Ini adalah pesawat tempur. Wow, keren sekali ya. Kita taruh sini. Lihat teman-teman. Ini adalah truk sampah. Wow, keren sekali ya. Kita taruh sini. Lihat teman-teman. Ini adalah bus Tayo. Kenapa yang dewasa boleh keluar malam dan bangun siang, padahal kami tidak boleh? Benar-benar tidak adil. Wow, keren sekali ya. Kita taruh sini. Lihat teman-teman. Ini adalah mobil pemadam. Wow, keren sekali ya. Kita taruh sini. Lihat teman-teman. Ini adalah mobil balap. Wow, keren sekali ya. Kita taruh sini. Lihat teman-teman. Ini adalah truk tangki. Wow, keren sekali ya. Kita taruh sini. Lihat teman-teman. Ini adalah truk molen. Wow, keren sekali ya. Kita taruh sini. Lihat teman-teman. Ini adalah truk pasir. Aku di mana? Ya nggak tahu, tanya yang mau tanya saya. Wow, keren sekali ya. Kita taruh sini. Lihat teman-teman. Ini adalah mobil Bugatti. Wow, keren sekali ya. Kita taruh sini. Lihat teman-teman. Ini adalah mobil polisi. Wih, keren sekali ya. Kita taruh sini. Lihat teman-teman. Ini adalah mobil Bigfoot. Wow, keren sekali ya. Kita taruh sini. Lihat teman-teman. Ini adalah Power Cliff. Wow, keren sekali ya. Kita taruh sini. Lihat teman-teman. Ini adalah mobil polisi. Wih, keren sekali ya. Kita taruh sini. Lihat teman-teman. Ini adalah truk kontainer Mac. Wow, keren sekali ya.
Kita taruh sini. Oke teman-teman, sampai jumpa lagi ya. Jangan lupa di subscribe. Jangan takut, jangan takut, jangan takut, jangan takut.